الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб гӀаркьхъадерил жамагӀат ва гьединанго тӀаде рачӀарал. Нилъер тема буго, хӀакъикъаталда жакъа къуялъ жиб къварагӀараб, къуйдаса къуйде жиб лъугӀун ине бугеб диналъул вацлъи. ХӀакъикъаталда диналъул вацлъи кколаро нилъ цо бакӀалде ракӀари жакъа гӀадинан. Диналъул вацлъи ккола нилъер цоцадехун ракӀ битӀи, нилъер цоцадехун ракӀ жубай. Велъе къварагӀулел жалаздасан ккола тӀоцебесеб нилъеца цоял кӀодо гьари. Исламалъул тарихалда жаниб нилъеда бихьула кин мугьажируназдаги ансараздаги гьоркьоб цоял кӀодо гьари букӀараб. Жиги-жуги нуеца халабе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндирго вас ГӀабдулла бну ГӀумар витӀарав вуго, радияллагьу гӀангьу, ГӀайшатихъе, радияллагьу гӀангьаялъухъе, дуца изну кьунани, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, ва гьединанго Абу Бакар асхӀабасдаги, радияллагьу гӀангьу, аскӀов вукъизе жиндие бакьинин абун. Гъолъ абураб ккола, жинца гьеб бакӀ жиндиего ккун букӀанила, амма жакъани жинца гьев тӀаса вищилин абун, гьеб кӀудияб иш гьечӀищха? Аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, гьединанго инсудаги аскӀой жий юкъизе, жиндие щулебги букӀадго жинца ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тӀаса вищи. Вебу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Амма гьеб рукьи гӀемерисеб дагь гьабулеб жо щиб кколеб? Гьеб ккола буцӀцӀиги бетӀерлъи букьиги. Нижеца нужее къиса бицила, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, мунагьал чурав ИсахӀ-хӀажияв абун лъикӀав мурид вукӀана ЧӀикӀав, тӀоцебе гъосухъе шазилияб тӀарикъат Инхоса кӀудесухъа босун вачӀарав. Гъов ИсахӀ-хӀажиясда аскӀор цӀани танила гӀемер чияс. Гъосул тӀабигӀат букӀанила къад балагьизе ун къасе цинги Аллагьасде тӀамун тулел. Коммунистазул заманиялъ дов тӀагӀичӀониги гӀадлу-низам букӀун хадубехун гъол тӀагӀидал, чанги муридас гъосие ракӀ хвей гьабунила жиндир гъол цӀани тӀагӀизе тунин абун, жинца гъосда гӀайиб гьабуларила. Гъос азда гьаричӀеблъидалила жинда аскӀоб цӀани тейин абун, жодоцаго цӀаниги тун хадур тӀагӀарама, гъосда гӀайиб гьабиялъул магӀна щибила букӀулеб гурищха? Гьанже Алмахъалдаса ГӀабдурашидги камилал чагӀаздасан чи вуха, Хасавюрталда гьев лъаларев чиги ватилар. Живго ИсахӀ-хӀажияс абуна нижеда цо къуялъ, гъосги тун вукӀанила жинда аскӀор цӀани, гъол цӀани тӀагӀидал гъосулгицин ракӀ хванила жинде хунин абун. Гьелъ гьаб дуниял гьоркьобе ккезе тезе бегьулар, цо шартӀха, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва гьединанго дуниял гьоркьобе ккананиги, бетӀерлъи гьоркьобе ккананиги, къун бергьизеги лъазе ккола. ХӀакъикъаталда Аллагьасе гӀоло цо чи къванани, Аллагьас дов 10 нуха бергьизеги гьавулаха, гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. Ва хадубехун босанани бетӀерлъиги, а бетӀерлъиги цӀа квеша жо буго. Жаниве лъугьанагӀан чиясе гъоб букьизеги гьабула дуниялалъул тӀабигӀат гьеб бугелъидал. Нилъеда бихьула, ХӀасан радияллагьу гӀангьу бетӀерлъиялдаса ана МугӀавиятие радияллагьу гӀангьуясе, аварагас ХӀасанил хӀакъалъулъ абулеб букӀараб ккола гьав жиндир ясалъул ва сайид вугила кӀиго къокъаялда гьоркьоб цолъи гьабизе вугев абун. Къун бергьиялъ АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс хъвалеб буго гъосул наслуялдаса Магьди гӀалайгьиссалам вахъизе вугин абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Цебе коммунистазул заманиялъ нилъеда бихьула диналъул вацазда гьоркьоб рукьи букӀа, ще букӀараб, ще жакъа гьечӀеб. Доб заманиялъ рукьи букӀана дунявияб хӀакимги, директор совхоза вукӀа, колхозалъул директор вукӀа, машид маднарсани домаха букӀинищха, русдал бугавул бугониги, Москвалдасан тӀамула нилъехъ выборал абун жо букӀичӀо, букӀичӀеблъидалха. ГьечӀеб махалъ доб бетӀерлъиялъул дагӀба-къец лъугӀун букӀана. Гьанже СССР биххун хадуб, хъат гӀадинасе русабалъгицин бугавул вищулеб махалъ нилъеда бихьула букӀулеб жо. Неца чанго суналъ абураб жо бу, алхӀамдулиллагьин, Аллагьасе рецц, городазул, районазул, русабазул нилъе имамзабазул выборал рукӀуларел, выборал рукӀарани иссу рукъу бухӀун букӀизе букӀаниха. Бегьилищха, вацал? Бегьуларелъидалха. ХӀакъикъаталда кӀудулъи Аллагьас кьулеб жо бу: «ЮгӀиззуллагьу ман яша ва юзиллу ман яша». Аллагьасе бокьарав Аллагьас кӀудуги гьавула, Аллагьас гӀодовегӀан гьавизе къваригӀарав гӀодовегӀанги гьавула. Чан гьечӀев лагъ исламалъул тарихалда жанив жо тӀадегӀанавлъун гьавурав, чанги узденав дов лагъасдасаги инжитавлъунги хӀакъиравлъунги гьавурав заманилъ. Гьеб бу Аллагьасул хъатикь бугеб жо. Нилъер къварагӀун бу жакъа бакӀихъ балагьун, динияб-дунявияб букӀа, гъурщихъ балагьун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе. Нилъедехунги ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀун: «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам», нилъ ругила исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал гӀадамал. Жакъа ругищха нилъ исламалдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьарул? Кибха бугеб нилъер машгитал цӀурал салафу-салихӀуназул заманиялъ гӀадинан? Киб бугеб нилъер ухуват, вацлъи дол мугьажируназдаги ансараздаги гьуркьуб гӀадинасеб? Чанги нилъер диналъул вац вугев, унтун бусада вугев, дару бусизе кӀоларев, гъодинанго данг битӀун гъосул диналъул вацулги кибе гӀарац балебилел лъаларого вугев. Гьел обществоялда гьуркьу рахъараб заманиялъ, хӀакъикъаталда нилъер иманияб рахъалъ диагноз салафу-салихӀунал тӀаде рахъизарун рукӀарани, гьеб щвей щакаб жо букӀ. Гьав Хасавюрт, гьал цере рукӀарал чӀахӀиязда лъала, гьав Амияв МухӀаммадида гьеб лъала, ГӀумар асхӀабида гьеб лъала, цоги чӀахӀиязда гьеб лъала. Цебе гьаниб Даргияв вукӀа, МагӀарулав вукӀа, гьадинаб цулъи букӀана диналъул вацазда гьоркьоб. Нуца халабе, нижехъа ГӀали-хӀажияс гьаниб Хасавюрталда гӀемер заман бала. Вел раччулев чи вукӀана Датуналдаса МухӀаммад Расули МухӀаммад абун, бергьарав гӀалимчи Датуналдаса МухӀаммад Расули вац, киса-кивего гьев хьвадулан гьелги рачун. Гьединанго Анвар ГӀурадаса вукӀана, киналго гьесухъ рещтӀулан. Гьабулеб гьубуллъиги букӀана, я кафе-рестораналде рачулароан, я цоги бакӀалде рачулароан. МухӀаммад СалихӀ Даргияв вукӀана. Ва гьединго Насула, гьевил гӀаркьухъа, гьединго абав, Аллагь жодор киназулго мунагьал чурун даража тӀадегӀан гьабеги, хӀакъикъаталда цоцалъ вацал гӀадин рукӀаралу. Вацал гӀадин гьабулеб махсараги букӀарабу цоцадехун щибгоцин ракӀ хвейги букӀичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Кида Испания биххараб? Испания ккола кӀиабилеб халифат, кӀиабилеб халифат, бусурбабазул гӀемерал гӀалимзаби, вализаби жанир рахъарал, шайихзаби жанир рахъарал. Испания биххана индолес жинда абулеб, бусурбабазда жаниб рикьалабиги ккун, цоцадехун рагъун, хадубцинги гьаз французаздасан, доцуяз испанцаздасан кумекал тӀалаб гьарун, жодор диналъул вацазда тӀад, ахиралда хӀукуматги биххун, масжидал лъугьана чӀахӀи-чӀахӀиял килисабазде сверизе. Исламалда жаниб нилъее гӀемерал дарсал руго, амма гьеб бихьуларев чиясдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес гьечӀо. Амма цӀаларав дие жеги ахӀмакъав вуго, лъазеги лъан гьеб бихьуларев. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуца халабе, гӀарабал рикьана 22 хӀукуматалде, динги цо, лугъат, мацӀги цо буго гъозул. Евросоюзалъул 27 хӀукумат буго, 11 батӀа-батӀияб мацӀ буго, чанго батӀа-батӀияб дин буго, амма цо хӀукумат буго. Бусурбаби гурищ гӀаксалда цолъизе кколел? «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀан ва ла тафарракъу», нилъехъе гурищ рещтӀун буго, Евросоюзалъухъе гурелъидал рещтӀун буго. Ва гьеб сунцаха букӀула? Гьеб букӀула тӀарикъаталъул машайихзабаз назмабазда хъвалел рагӀаби ру, назмаби ру 25-30 суна цере хъварал жал. Гьанже 25-30 суналдасан гӀемер хиси ккана. Жив-живасе цӀар бокьун цӀандабу рухь бан буго, бицунеб рагӀиялда гӀамал релълъулеб гьечӀо. Гьаваялъул чуялги цӀалкӀутӀун риччан руго, чахъабазе гӀухьбилъун хъурмалги тӀамун руго. БутӀрул гӀемерлъун руго, гӀакълу бугел дагь руго, динул ислам ккун буго, ихсан батулеб гьечӀо. Ихсан бицулеб жо гуро тасаввуфги буго. Тасаввуф буго гӀамалалъ бихьизабизе кколеб жо. Аллагьасе гӀолоян кӀалалъ абулеб буго, ракӀалда бугеб мурад цоги батулеб буго. Гьеб ккола цо часть, нилъ цоцае рокьизе кканани, исар, цоял-цоял кӀодо гьари. ХӀакъикъаталда тухумалда жаниб питна ула ирс сабаблъун. Нужеца хал гьабе, цояв къунги чӀун, дов цояв тӀасаги вищун, ма, дир вац, дуца бусе абизе бегьиларищ? Метерсейисала доб боцӀи кинахун Аллагьас гьабуниги, ригьиналдалъун букӀа, цинги нуслъиялдалъун букӀа, дурцлъиялдалъун букӀа, асухъелъидал абачӀулеб. Нижехъе кӀикӀун вачӀана цуявха. Дос дида абуна, налог кьулаго ракьалъул, ГӀали-хӀажавил, дур гьаб гурони ракь гьечӀебищилан ункъусудихъа дие кьураб жо тӀукӀалъ гьечӀеб. Цо эбел-инсуца кьураб цо ункъусудихъалъул хурги лъаб абилеб абун кьураб сорталъ. Гъос абуна, дуцайила дов цогидаз гӀадин гӀансар речӀчӀун щейила гъоб кквечӀеб абун. Нецца абуна, дов гӀансар речӀчӀарасул гӀансар речӀчӀичӀесе щулин добинаб. Доб бицараб мах вацалас абуна, дуца гьесул 10 речӀчӀун бугила, как раз досул цуйгияс ячун йигила гӀурмуялъ, гӀащтӀиги бусун, цӀулги къутӀичӀев, цинги хъуршуда магӀги кьабичӀев чияс жиндирго васасе досдаги гьуинлъи лъан долъул досги цуйгияс ячун йикӀунха. БичӀчӀулеб гури, доб боцӀи инарищха гьасухъе? КагӀани хъирхъиданиги гьаб боцӀи нилъехъ толаро, вацал, хъулухъги нилъехъ толаро. Хъулухъ нилъехъ хутӀулеб букӀарани, Чингисхан вукӀулан жиги цевеха. БоцӀи нилъехъ хутӀулеб букӀарани, ФиргӀавнги хвечӀого нахъе вукӀула. Гьаб нилъехъа улеб жо ба, кида къадагӀаги гьедагӀан цӀакъ тӀад хъантӀезе кколеб жо гьаб гьечӀо. ЦӀодорав чи вуго нилъ ругеб рукъ лъалев чи. Кире нилъ руссулел абунги лъалев чи. Гьеб лъаялъ асхӀабзабазила минаби ралароанила, имаму Гъазалияс хъодулеб буго, хушал рукӀуланила, гъазаваталъул рагъалде улев чияс абуланила, гьаб жица дуе кьуна, жица цоги баларищ нахъвуссараб заманиялъилан. БичӀчӀулеб гури. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къвараб жо. Дуниял гьабе, амма гьеб рекӀелъги лъун, гъолде рабитӀабиги гьарун, Илагьи, анта макъсуди гъолдеги бачун, гъолда кверги бахъун, гьеб хӀаласан уба куцизе кколеб жо гьечӀо. БичӀчӀулеб гури, нилъехъе хутӀулар. Нилъехъе хутӀулар. Ниж васасе хъизанги гьарун, первый этажалде рещтӀараб махалъ нецца абуна, первый этажалде рещтӀани, второялдасан анисан цоги бакӀалде рещтӀизе кколин дун. Дов абулес абуна, кивейилан, нецца лахӀтуялъувейилан. Гурищха? ЛахӀтуялъувеха. Киреха тӀукӀалъинеха. БахӀарал тӀадги тунха дун первый этажалде гъуваса, херлъараб маха дуеги вуссизе ккеларищха каринчи остановкаялда. Гьеб лъазе кколеб жо. Гьелъ ратӀа рахъула хӀакъикъаталда гӀакълу бугевги гьечӀевги чих. Хадубги зугьд букӀизе ккола. Бищун бокьулареб жо гӀарац бугел чагӀазе гьардухъаби руго. ГӀемерал гьардулел чи гӀемерлъун гъол бечедал чи руго, гьанже дов цо муцӀ унтараб гӀакдалги дояркадулги гӀанисеб сценариял ккарав ккечӀун гьардун, доб бидра бихьарама, доярка йихьарама, доб гӀакавулеб бу лъутун, сеткада асайин кӀанцӀун. Гьединан лъугьун руго гъол бечедал чиги, гӀемерал ккарав ккечӀев гьардунха, ккарасе гьаризе бакӀги тун гьечӀо. Неца ЧӀикӀав вугеб махалъго абураб жо ва 21 суна цебе дида кколан архъа башагъаб авторине ккуге бакӀина, мусе 86-абилеб суналъ мутагӀиллъун вукӀун цо нуха бихьун букӀун архъа баш гьаб букӀун мух. Неца доб мах абураб рагӀи буго, кассетал буго, дихъ ихтияр буган, дица Хасавюрталъ ругещинал мадрасаби риххизе рукӀани. Жакъаги риххизе рукӀан. Валлагьи, рукӀан риххизе. Нецин архъа башал абазе рукӀан цо мадраса, дида гъаб архъа баш гъоб бакӀилан ккунха. Киназго гъурегӀин дарсал кьезе. Мадрасаби гӀемерлъараб, гӀадлу хвараб Хасавюрт буго аб. Квеш бихьаниги бихьичӀониха, валлагь, дир цониги чиясдехун рекӀел хӀасад гьечӀо. Цо жо гӀемерлъараб махалъ къиммат хула. Квартальный машгиталгицин фукъагьаз риччаларо, хӀажаталдаса цӀикӀкӀуназ риччаларо, ГӀумар асхӀаб, гъолъ рикьи гьабулеб букӀунха. Лъарагӏазул мадраса, лъарагӏазул машгит, чачаназул мадраса, чачаназул машгит, гьазул, дозул, дозул, гъозул, гъозул. Лакказухъ цӀаларал руго магӀарулал, магӀарулазухъ лаккал цӀаларал руго. МухӀаммад Къарахъи, къуддиса сирругьу, кив вукӀарав, живго Сайфулла Къади кив цӀаларав, Сайфулла Къадиясул имгӀалзаби кир цӀаларал, лъин киниги магӀарумас лъалев вукӀарав. Цинги гъоб къутӀ-къутӀана, гъоб бикь-бикьана гъоше, доб ирсал ад гӀадина нилъ рагъизе лъугьараб заманалъ, гъолъ нилъее кӀудияб заралги кьунах. КӀудияб заралха. Гьадинанищ букӀулеб квералъул къуват, гьадинищ букӀулеб? Гьадин букӀизе ккола къуват, гьабсагӀат нилъ руго гьадигамух. Гьадинан, букьу-букьу хъарулех. ЖугьутӀаз, жугьутӀаз, жугьутӀаз гьабизе жо гьечӀо. Нилъго жугьутӀав лъугьарама жу-жу жану жугьутӀазе щиб букӀинех? Цо талихӀудав жугьутӀав 5 миллион гурони гьечӀоха, миллиардалда вахарав бусурбаби гӀадин дол рукӀаранема къиямасеб къуго чӀун букӀан. Кинабго гӀайиб нилъеда буго. «وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا». Нуца сабруги абуни, Аллагьасукьаги хӀинкъани, гьезул макруялъ нужее зарал гьабулар. Къуръаналъул аят буго, ишаха хӀинкъула асухъа досухъ. Нилъеца нилъего шурутӀалги цӀуничӀого, арканалги цӀуничӀого, нилъер гӀайиб чияде баялъул магӀна щиб букӀин? Гьел гьардезе бегьуларо. Аллагьас ккугегих. Щегурелъидал, гӀемераб буцӀцӀи цо чиясухъ данделъуларо бахилав вукӀун гурого. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахаватав вукӀана, хулеб маха щиб нахъе тараб? Абу Бакар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, сахаватав вукӀана, хулеб маха щиб нахъе тараб? Гьаб буцӀцӀи бу бикьиз кколеб жо, кьечӀунани гъоб бахъула, бикъула, чурула, ула гъоб. Лъуба Гъуниб гесалъул шлюзги рагьичӀого, цо суна тӀасан лъинги чвахун гес гъанкъизабун букӀан. Гъо садакъа абулеб жо, закат абулеб жо бу шлюз, цӀаде цӀазе кколеб, хъагӀиялъ, хъантӀиялъ нилъеца хутӀарабги къан бугеб. Гьеб маха бикъулаха, чурулаха, улаха, кинабго гьаб Хасавюрталъ жан чурулещинаб буцӀцӀи нужеда лъалеби? Дида гӀемер жо лъаларо, амма гӀараб къадар лъалах. Чанги чувансе, чанги миллиардалги русул Москвалде лъутунарох. Дуда, чанги чи вуго, чурилароан гури доб отдел дагӀваталъе коробкаги цебелъун дун гьардулема гъубе жанив цо нусунс аза-азаре хун букӀаран. Чуриланде. Дун бацӀцӀада гьаб ретӀелги ретӀун, гӀакъадерхъ вачӀарма нужа чури жубуги гьаб ретӀлил, жакъа чурар жуба. Чуруку вачӀарамаха, цо ракӀур хӀарагӀатлъухъес машин жанахъичӀо телищ гъоб чуризехъ. Я, тунарелъидал, гьаб кьезе кколеб жо, вацал, ха, кьунагӀан кьолеб жо, гьаб гӀелмуги кьунагӀан кьолеб жо, буцӀцӀи кьунагӀан кьолеб жо бу. Аллагьасул хазайнал гӀемерал руго. Туда. Цинги щивдал цоха, цинги доб цо гӀемер гӀарац бакӀарарабги ана дунъя батанщинаб, цогидабги ана гӀемер жо чуран Дагъистаналъ. Дин гьечӀолъиялъ. Гьаб дуниял буго Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь гьабизе кколеб жо. Бурхьил загьру гӀадинасеб жо буго, берцинго хӀалтӀизабичӀони чи отравить гьавулев. Гьелъ аварагас абун зугьд букӀизе ккола. Дуниял гьабе, амма гъалдехун рукьи, гӀишкъу биччачӀого. «ازهد في الدنيا يحبك الله», дуца дуниялалъул зугьд гьабе, Аллагьасе мун вукьила, «وازهد في أيدي الناس يحبك الناس», гӀадамазеги мун вукьила. Цояс абун чӀужуялда, дие мун вукьизе букьани, дуца гӀарцул бицугейилан. ГӀарцул бицугейилан, дие мун вукьизе вукьани. Цояс абун дида цояв вукӀани жиндихъ ахӀунгунин чӀоларо, аб тӀадкъан, доб тӀадкъан, гъоб тӀадкъан. Жив ургъанила щиб тӀасиябила. Жинца гъосда абунила цо кӀинусазе гъурущ кьен, цо анлъ муцӀасын жиндихъе кьезе, хадуб нахъ бусун кьезе, гъов къвасна гъосул телефон тӀагӀанилан гъос. Нужее чи аскӀосене къварагӀанабе, цо рес бихьун, ха, цо 500 азар рукӀен, цо 300 азар рукӀен, хӀицӀокъар мискинчас 100 азар рукӀабиз бейлищха? Дуда. Цинги, ха, гъодинаб нужее нахъене къварагӀал чаз. ХӀуснул хулукъ, берцина тӀабигӀатги букӀиз. Тасаввуф абулеб жо бицун, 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 гӀадамаз уже щиб жо лъалареб бакӀалде ккун буго. Тасаввуф буго берцинал тӀабигӀат. Мадугьалихъ кин вукӀинев, диналъул вацазул кин вукӀинев, капурчиясулъгицин кин вукӀинев, кин досдехун кӀалъай гьабилев, кин гурхӀел гьабилев, катилъ кин вукӀинев, гьведулъгицин кин вукӀинев, гьеб жоялдаха тасаввуфин абулеб. Гурищ вугевха? Я. Гьеб жоялда абулеб тасаввуфин абулеб. Цинги ха. Цо гьаниб карандаба чӀвадулел звездочка гуро гъаб бугебха. Цо исламский партиялъ букӀуна 90-х годахха. Дуда. Улу гьадиган хъитӀизавун керенги, Гурищха, муцӀги цӀваги, гьав щиб партиялъулги Возрождение. Гьав цо щиб партия, цоги партиялъулха. Дингиха, берцинал тӀабигӀатал руго, берцинал тӀабигӀат. Гьеб берцинал тӀабигӀатазе гӀелму букӀизе ккола. Гьаб гӀумру бахъулеб мах гӀадин рачӀизе ккола гӀелмиял дарсазеги. Дуда. Къо жеребьёвкабазе хьвадун. Амма гӀелмиял дарсазе тӀагӀун данде ккелищха? Гьадал гӀарабаз дица лъияб къимат кьула, нуж балай дозул дарсида гӀалимзабаз рукӀулищинан чияс. Гьаб нилъер 10 нухалъ гурев, 100 нухалъ цӀикӀкӀарав чи вукӀул. Анкьа жани кӀиго нухалъ кьулев дарсил МухӀаммад Рамазан МутӀиясул 5000, 6000 чи вукӀула, амма жеребьёвка букӀуларо. НилъедагӀан учузал лъугьине бегьули, жеребьёвкаги гьабе, ахӀизеги ахӀ, гьадингуни рачӀулар мав гьабичӀо, чара щиб азеха. Гурищ, гьадал гӀункӀал кквезе цӀулакьулъул гӀадат вукӀула. ЦӀулакьулъул гӀадат вукӀула. Амма нилъ гӀункӀаллъун рукӀизе бегьулароха, нилъ бихьиналлъун рукӀизе ккола. Дарсазе рачӀа. ТӀарикъаталъ устарас абуна, Новочеркал мадраса рагьулеб махалъ, цебейила гъо ПаталхӀажияс абуланила цебе, гӀаммаб халкъалда жакъа ругел гӀалимзабаса цӀикӀкӀун жо лъалани. Гъоз абулани махӀалиялда гьединечӀин. ГӀемер махӀалиялъул дарсиде хьвадиялъ, гӀарабалъ цӀализе лъачӀониги гъо тӀехь лъаланила гъозахъ. ГӀалимзабаз дарсалги кьезе ккола, вацал. ГӀаммаб халкъ бачӀизе ккола, гӀелму гьечӀони чи гуккулах. Гуккула чи гӀелму гьечӀоних. ГӀелму гъваридаб жуги бу гӀелму. Жакъа нилъеда кӀицӀул кӀикӀункъу абун лъа, нилъеца дуниял бизнес нухда бачуларо, гӀемер жо лъазе ккола бизнесалъе. Динги цо кӀиго жоялъ нухда бачулеб жо гуро, диналъеги гӀемер жо лъазе ккола. Гьединанго тарбияги кьезе ккола. Гьаб тарбиялъул бакӀал дица гӀаркьхъадир гьецо насихӀат кьел. ГӀаркьхъал руго иззагӀан гӀарац бугел чих. Дида гӀарац гьечӀин аз абиларо, иншаллагь рахӀмах. Гьаб, гьалги данхъалги рудие займа бергьарал чи, Аллагьас талихӀ кьурал чих. Шагьаралдаса рикӀкӀадги гьечӀел, шагьаралда аскӀорги ругел, рачӀине ине аскӀор русуги бугех. Гьал дуре Дилимала гӀадин ине кколаро, дуре Алмахъала гӀадин ине кколаро, Буртунела гӀадин ине кколаро, гали тӀамураб щул. Жакъа шагьарабахъ гьазда лъала, нижедаги лъала бугеб чуруклъги школабахъги дубаниги. Лъица гьукъун бугеб рекъезеги рекъун гӀаркьхъадил гӀарац бугев чи, гӀарац гьазухъ гьадин бугебха, гьечӀин аз абилар тӀуцеб ГӀумар асхӀабицаги абун. Бана школаги, хьвадизабун гъуба шагьаралдаса кӀиго автобусги, радалги лъимал рачун, къасеги, бакъайиндаги лъимал рачун шагьаралде нахъе лъимал цӀунилари? Квешаб предложение бугев, МухӀаммад? Уха, гьеб нилъер букӀинисеб гӀелха. Гъо букӀинисеб гӀелги нилъеца къачӀачӀого, нуца нахъе тараб гӀарцуца щиб гьабилеб? Метерсейсал дов цо гьадинав лъун, цо гъодинав лъун, гъой цо гъодинав лъун. Гьаб заман буго лъималазул воспитаниялда хӀинкъизе ккараб заман. Нужер талихӀ бу шагьаралда аскӀор ругел чи рукӀин. Гурищха, хӀукуматалъ бачӀунеб нуцаго гӀарацги данде бан бай. ЦохӀо Гьарун Рашидил хъизамалъ Зубайдатица хӀежалде арай гӀадамалда лъин гьечӀолъи бихьун хӀажизабазе бахъараб канал бугулъел, Мина, Муздалифаталдаса киса-кибего ГӀарафаялде щвезегӀан жакъаги гӀибрат халабиялъе нахъе бугеб, жиндирго кинабго меседги бугулъиги банха. ЦохӀо чӀужугӀаданалъ. ГӀараб передачал бихьизеги абулеб бугъав датаго, мухӀканго гьабунги бугъав инженерас, кинабниги условия жакъа ругел инженерал нахъ гӀунтӀиларедухъанха. Гьелъ нилъ гъурщидаб гуро хӀалтӀизе кколел. Жакъа гьадагӀан щвана, метер гьадагӀан щвана, сеяс гӀан щвана, нахъиса балараб маха бикъуматан. Гурищха? Бикъуматан, гьеб ккана цо херасул. Цо русулъе дун щведал, азур русла дибирасе щваза гъурущ гун гьечӀон. Осе цӀикӀкӀизабизейин хабар ккараб мах, гъов херас абун гьеб гӀулил ясе, дун дуе ккан бугеб 20 000, чӀужуялъе 20 000, гӀага-шагарго. Я вас, лъималги тӀурарав дуе, кӀивгун гьечӀев гъолги тӀуларав дуе, 30, 40 гӀоларма 5000 гьанже-гьанже лъимал гьарурав чияс гӀолебищ? Гъов херас гъо бикъуматан ахиралха. Гурищха? Бикъуматан гъов херас гъо. Дирги расги ракӀ бухӀичӀо. Хише бикъилароан гури. Гъова бусада гъо ккечӀого гъоб мамайилан ккараб бакӀалде кьун букӀараб. Гьеб нилъеда лъазе кколищ? Гьелъ гӀисянги тезе ккола. Нилъеда гьоркьоб рукьи букӀизе ккани, гӀисянги тезе ккола. Ще, нилъеда гьоркьоб рукьи Аллагьас гурун гьабулар. «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم». Аллагьас гьабунила рукьи. Аллагьас нилъеда гьоркьоб рукьи гьабизе ккани, Аллагьасде руссизе ккеларищ? Рос-лъади букӀа, Диналъул вацал рукӀа, диналъул яцал рукӀа, русу-жамагӀат букӀа, Аллагьасде вуссизе кколаха. Цояв дуе хун вуссана, банкалде вуссана, цояв гъове хун вуссана, нуца бицухъе совхозалде хун вуссана, цояв колхозалде хун вуссана, цояв цинги цо жиниго бизнесалде хун вуссана, Аллагь кӀочана, гьеб мехалъ вацлъи букӀулеби? Гьеб мехалъ вацлъи букӀуларо. Вацлъиялъе нилъеда бихьула, рухӀги кьуна, мисал, Абу-Бакар асхӀаб, боцӀиги кьуна, хъизан-агьлу кинабго чӀезабун гьижра абун улеб къоялъ. Гьедингун вацлъи букӀуларо, вацал. РачӀа нилъеца цоцалъ вацлъи гьабизе. Гурищха? Гьедиган вацлъи букӀуларо. Вацлъи букӀизе ккани, дица гъов тӀаса вищизе ккола дидасаго, гъос дун тӀаса вищизе кколаха. Мун вакъун вугищин абизе бегьилищ дица, хӀалакъав, гьанже жакъаде холев вакъун, метерде холев вуго чиясда абизе бегьилищ? Гъов кваназе вачизе кколагоха. Кваназе вачизе кколагоха. Дов гӀарабазул шагӀирасул цо байтал буго, цо квачан холев чи вачӀараб мехалъ рокъове, дов гьоболас абун, дуе щиб квен гьабилан, вас абун бугила, цо ретӀел белъейин жиндие. РетӀел белъейин жиндие. Цин квачарав чи хинлъизавуз ккелари? Я. Абула, мун вакъун вугищила. Дуе щиб къварагӀарабила абула. КӀавца ккараб машинаги бачун вачӀулев чи йоха, дуе щиб къварагӀа, гъосул машинаялъ кӀола багьарал бурдулги ругев. Гъоседал хьитазухъ валлагь. Абизе кколеви? Я, гъосухъе каталогищ кьезе кколев, гьаб жо къварагӀун бугилан кколевила? Гьеб кколаро. Цо тӀарикъалъ устар, цо баласа къватӀив вачӀулаго, цо рес гьалдоги самун гъосда эменила тӀадкъай жо бугищилан. О, араманеца гъосда абуна, дуца гъосда цӀехоген тӀадкъай жо бугищилан. О, лъималги тӀорарав, пенсияги буго чи, дур жоялъ ккарав гьечӀин гъов. Дуца илан тӀадкъай жо бугищин цӀехен, гьаб къватӀир ругел жаннати мутагӀилзабазда. Лъималги, хъизамалги ругел, тӀаде гъурущги бачӀулар, гъоза цӀехен. Ще гъов вукӀана, жинцаго дида бицар, гъо устарас жинда абунила жинди цӀаравда. Гьанже Москвалда машгит базе хӀадурун вугин, Махачкъала машгит базе хӀадурун вугин, жиндие гъов щибизин доб ИхӀя бусизе, гӀакаги бичун, басиги бичун, добха ИхӀя бусизе доб бичулеб маха батичӀевха. Гурищха? Гьелъ нилъ рунлъизе ккола хӀажатаб. Цинги Аллагь разилъулеб бакӀалде жо гьабизе, кинахун свераниги, садакъаги нилъеего батулеб, ачкаби, гьабураб къулалахӀанги нилъеего батулеб. Гурищха? Цо бечев чи ватун, дов улатулев мискин чи ватарма, улар гукӀарав чи белищ гьединах? Бегьуларелъидах. Гьелъ Аллагьас гӀоло гьабичӀун гьаб нилъер жо букӀизе буго, цо гьадин бицулеб тулел нилъги, асабехе улеб гӀиги, бацӀа чӀвачӀвазе, хадур ахӀделел нилъги. Гьедин бегьилищха? Бегьуларелъида. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, халалъун гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.